Ang hai reel video khainai hamjwk mankhe norokni langma ses wngwi thangsinai. Ani bwkrajwk siya san tep khe video kisa swnamwi naigana. Kam tangwi tong sani huk. Tei ringno sido. Thik se nangya. Waisa mwsao jibono phano tai wngya ani khe daily daily no waibrwi waiba kaisa gana se 112 ma mwsao na hai aswk mani hi. Tei sori naigana. Thik tai to sung ya aswk mani tamo mwsana rwngya aswk ang ba. Tei sori nai. Hamjwkma, o hamjwkma, yang phaikhe de. Oi, i phaiano tonga di, phai tongo. Jibon phano tai khlai maya no khata, ta sori tong. Ang bo video khlai paiya sala kotor ya. Phaigra di hima khnaya da? Phaio, phaio, phai tongo. Wachung, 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 chung. Mo bwrwima ringmani tamoni phaiya, nai naigana mo tamo wng tong nok bisingo. O, o se hai wng tong nono. Are ba rwng bwla hailo oro se hai wng tong bwla sla. O wasung wasung hinwi mwsai tongo, bwrwi ringmale khnaya. Pho norsing, pho, pho, pho norsing. Kiri thang kala ha, amtwiko kunu nok sirok twi haikhe phaio haida. Ang phaiya hinwi sai doba nokno sabdage ba oro phainani. Ang phainani hinwi samani kisa ba nasing tongmaliya. Tamo oro phai hai wng tong phai. Ma sundruk thangkha. Ano nugwi sundrugo. Ano nugwi sundruk manse sakho. Nukha hwnkhe se mas ma lengnai fit ma khlaiya nwng. Ang kha yang kam bul paiya wngwi nokno ring tongo. Nokha bahai phaiya oro, oro wasung, wasung, wasung rok wng tongba. Ang de bwkrajwkma mwsaya bwle, iko phone rogo ani dolok mwsao, rang rok mano hwnwi sao, hwnkhe bai kisa nai tongkha ta ang bo haino mwsaio. Twma hamjakma hai khe wari wari khe mwnwi bo amo tal sokya hai khaiwi. O bwkrajwkma, ano tal sokya hwnwi tong, norok bo tal sokya, ang bo tal sokya, tal no kebo sokya. Karon wngkha talo thangnani yakhili kwrwi, haini bagwi talno kebo sokya. Norok bo sokya, ang bo sokya, norok bo sokya, ang bo sokya. Bo borok hwnna amo mwsama baini rang manai jora, amo mobile hai khe mwsakha, hwnkhe mobile chak chagwi mwsakha, hwnkhe rang mano hai da. Hwnkhe ba sara duniya ni borok bo hai jotono rang man tongmani kha mla. Tabuk no wngkhungo khwnao, mobile o mwsakha hwnkhe rang mano rok hwnwi. Bwkrajwkma, ano ta kutuk di. Ani dolo kubui kubui no Facebook twi YouTube twi rang manwi tongkha. Tamo kubui phujaya ba nong le aswk. Bwkrajwkma ang khe nongno kunu chengra sanai. Bwkrajwk bahamjwk mwsalaio daily tam tam dorong jotto si, jotto si mobile le dao, jotto si hai khe dai rohoi mwsawi rang bwswk manwi tong saima. Nwng kubui phuya khe bachi tono ang tabuk call khaiyano. Dol, iko norok Facebook twi, YouTube twi rang manwi tong manse, ani bwkrajwk se kisa phano kubui phujak tiya. Kisa sai khna rwdi do, ang loudspeaker ri khna rwano. Khwnai tongdi iko tabuk. Sadi dol. I manwi tong bwle kubui no kaki photo rok, video rok upload khaimani bebak no mano. Khe khna kha tabuk, khe khna kha. Toni kha, toni kha dol, ulo call khaiyano. Khe khna kha tabuk, bui khe bwkrajwk, bahamjwk se mwsalai khe, hwnkhe daily ni hai khe rwphu. Norok hwnkhe ano se kutugwi tongo. Mwsalaiyano borok hai kheno chwngo, "Phaidi ama, phaidi, mwsanani phaidi, mwsanani phaidi, o bwkrajwkma, bwkrajwkma, phaidi, bwkra." Kondi mwsaio, nok si twijak rok khe, o ma buya mwnwijak konde, lachima singcha konde. Tamo hamjwk bahai kobor hwnjak khe kwkrwk kwkrwk hwngo bo kobor. Tamo amo hwnwi norok amo tamo, tamo amo tamo. Tamo hamjwk hamjwk gosidi ang bai tabuk mwsa swmainai de mwsa swmaiya. Hwnkha hwnkhe ang tabuk sai tongo. Sara duniya nokni je kam tongmani daily tongna ang kisa phano tangya. Ang to khali video swnamnai, mwsanai je ang no muchungmani ang wng tongnai. Nwng tabuk gosidi sara din daily daily nwng kam tangdi ang na mai song swmainai. Na kunu kam khai swmainai kunu phano kam khai maya. Nayan norom hai nwng bahai khe tang. Mo kwpal se hamliya ani, nokno hamjak manwi, twma hamjak manma kwlai kha, ang kunu sai manliya, ang mwsawi manya, ulo phano mwsawano, kam tang swmai phaigra da ano swkang, phaidi, kam tang swmai phaigra di, phaidi. Ang nono kam tang swmainai hinkhe, nwng tabuk no kaisa gan ang bai ma mwsanai, nwng gosidi hinkhe se ang kam tangnai, hinkhe kam tangya, gosidi. Ulo mwsawano tabuk mwsai manglak, phaidi kam tanglai gana swkang. Hi ang kam tangya mane kam tangya no mwsama mwsanai, mwsama mwsanai tabukno. Oh, oh, ani kwpal bo hamliya. Ang le rigna khiur kichik se kanjak na bole bahai khe mwsana hwno norok bai ko khiur kichik se rigna kan tongo bahai khe mwsana hwno ang khe. Are rigna khiur kichik phano kuno yam tini bisi viral wngkha wngya de ba ma boi bisi am tini mwsakhe bisi viral wngba. Do, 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 mwsa sidi, mwsa sidi. Oh, mo hai hamjwk rokno mane, ang kwpal ba hamano kwlai kha, na tamo kwlai kha, ang kunu sai mano. Da kon rwdigan mwsawano kaisa. Phiya ba ang rwngya si tamo nwi. Rwngya phano kunu ya thwi mwsadi. Ang khe ang kam tang smaya tabuk sai tongo mwsadi. Ang gan rwnai tabuk, wasu, wachu, wachu, chu, mane ang mwsadi. Phiya ba amtwi khe mwsadi, amtwi khe, amtwi khe mwsadi. Do akon rwdi. Bahai khe mwsana ba? Tabuk ang phunuk rwma hai khe mwsadi. Wasung wasung hwnmani gan de. Rwdi. Wasung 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 sung. Wasung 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 sung. Wasung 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 sung. Omo hai hamjwk rokno manwi tai tamo khaisinai. Tura naithoka, tura naithoka sadi. Bah, bwkrajwkma eko le rwngo, puila mwsamani bini sa aswk naithoka mwsai mano, bini bwkrajwk omswk swrwngya na, ang dol bwkrajwk, bini sai pura chwng kwbang views phaina nangani buji kha da, khana hwnkhe kwnwi khe mwsalainani, naithok sukha, naithok sukha, naithok sukha.